koasoandi mwahu oh mour me elehiong emenemen kitail kakairada, kanou, kapwaiada kamadipw sarawi en sampah wet. Pil wauneki mehlel chairman en sai, iangomwi kan, wauneki wahnpoaron kan, ketpoaron kan, sounpadahk kan, ketpadahk, sounkowa, ketkowa, elder kan, oh ketkepe kan, oh kitail koaros me ehupene nan kaudok en rahn. I pahn songen welian kitail oh kasalehiong kitail dahkan me nekier, wiawiher, oh dahkan me kitail pahn pil doulahng loale sang lakapw kohla. Kitail en tepki pali keieu pweidahn kaudok en menseng kan, dahme sansal, towe kan ong Niehd me wenemen, Niare me pahmen, Niesil me limmen, Niepeng me isimen, Nialem me silimen. Ni menseng en rahn kaunop me 15. Irail sih sarawien Esil, irail me siliakan riemen. Lien-alim kan Nialem, irail me wenemen. Kapakapen ni menseng me siliakan isimen, Sunday school me 19. Oh kaudok laud en rahnwet, kitail koaros mihmi ni aramas isiakan pahmen. Meirongen rahn sarawi me nekiero ni September 29, mihmi ni uwen mwohni tala 496 sent 15. Patehng tala 100 sawas sang candidate de wahnpoaron Nelbert Perez. Kitail kohdiong pali keriau, irail kan me pahn apwalih menseng en, kaudok en menseng kan. Niehd, kitail wahnpoaron Sosi Osei, senior pastor. Niare, wahnpoaron Pei Moses. Niesil, wahnpoaron Perez Petrus. Niepeng, wahnpoaron Bruce Robert. Nialem, wahnpoaron Sonasim George, oh rahn kaunop, wahnpoaron Swingley Johnson. Ong Niesil, sih me pahn apwalih kaunda, kapwukoah ong Soun Kanekid Pwul, palien ohl oh lih. Lien-alim sohte sansal oh youth sohte sansal. Pali kesiluh ong irail kan me Sunday school, irail kan me pahn apwalih Sunday school, kaunda, sounpadahk en Sunday school Martin Akelimai, me pahn apwalih beginner, sounpadahk en Sunday school Saniser Abraham, primary, sounpadahk en Sunday school Welsiter Akelimai, junior, sounpadahk en Sunday school Rodney Robert, oh me pahn apwalih intermediate, sounpadahk en Sunday school Martin Akelimai. Kohdiong pali kapahieu, irail kan me pahn apwalih doadoahk, rahn sarawi kohkohdo, ni 13, kaunda, sounpadahk Gordon Ori, kapakapen pastor, wahnpoaron Rodney Robert, padahk en me pwulopwul kan, sounpadahk Nicholas Petrus, padahk en mah, pahn sangete wahnpoaron Sonasim George, kapakapen meirong, sounpadahk Josie Osei, oh kapakapen kapai, kitail senior pastor Osei. Kapwukoah ong officers en sounkowa me pahn apwalih rahn sarawi kohkohdo. Pwehn uwen met me kak sansal, me pahn mie, a pahn sansal sang silepen mwomwohdiso. Kalahngan oh sawas mwahu.